Dise Stoop vondoag haundelt sikj, woa wie mol een bät dolla daut Gaunze bekjikjen. Jistren hauden wie von woo wie ons Gott jäwen kjennen un daut wie de Woarheit finjen aun ons Gott jäwen. Daut wie nich bloos no aulahaunt Lia von Wint ons weien loten un nämen dit aun ooda daut aun. Jana sajcht, doo dit, un de aundra sajcht, doo dit. Daut schauft meistens en Trubbels, en de kjarpalje Trubbels, Krankheit, Grippe, Kopprietinj, aundre Rietinj, whatever wie oppnämen wellen, daut sent dusent Rots. Ekj saj emma, met jieda eena, waut eena vetalt, oh jo, sure, soont haud ekj uk jehaut, dee en de Medizin, dee schauft sea fein, dee brukt ekj een Stootje, wia ekj foadich. Dan trafst du noch een Freschen un dan sajcht dee, oh jo, weetst waut, ekj hab daut jeprooft un daut schauft sea fein. Un daut es sea fein, daut wie dusent Sorten Medizin haben fa eenich Trubbel. Oba daut sajcht nich, daut die dee woaren halpen. Un daut es meist daut selwje, waut aun daut Jeistelje passieren deit. Jo, doo die bloos bekjieren, dan es aules äwa. Jo, es eene goode Sach, gooda Rot. Un aundre jaumaren, woo schlajcht daut jeit, wiels wan du die wurscht bekjieren, dan wudd die daut scheen gonen. Dan kaust du een leichtet Hoat haben, dan hast Fräd, dan hast Fräd, dan jeit aules scheen. Un aundre sajcht, well, daut Bekjieren helt nich aun, du motst wada jebuaren woaren. Aundasch hast du nuscht. Daut es waut Jesus selfst sajcht, wan du nich wada jebuaren best, dan sitst nich en daut Rikj Gottes. Jo, daut halpt nich, wan du wada jebuaren woascht, wan du nich jleefst. Soo, hia sent väl soone Sachen, waut ekj kaun doa rutschmieten, jo. Un Gottes Wuat es nich bloos een Wuat. Daut es eene Krauft. Un Gottes Wuat kjenn wie nich nämen aus een Buchstabe, because der Buchstabe tötet, finj wie uk en de Bibel. Soo krakjt mott daut. Un waut ekj wensch, waut wie derch dise Klauss lieren kjennen, es daut perseenelje Läwen aun ons, waut eene direkte Connection jäwen deit met dise Krauft von Gottes Wuat. Daut wan du waut deist, krakjt soo aus wan du Medizin nämen deist, un du nemst eene Pell aun un du woascht aun, yes, daut schauft. Well, dan wudd wie sajen, du kaust niemols eene Pell kjrieen, waut opp Plauz die schauft, unless du soone deist, waut die bloos betäubt. Un daut es em Jeisteljen krakjt soo. Wie kjennen bloos no soon Rot sieekjen, wua wie maklich feelen. Ekj sie daut soo jewant. Soo doo wie daut, un daut es mie maklich. Wie räden maunchmol von eene Comfort Zone. Un daut es väl Dinj, doa sent wie soo un soo jewant. Un daut es, wua wie vondoag well een bät nenkjikjen. Un ekj hab daut ieeschte, sajcht et doa opp de Sied, sent doa Generation Sinden? Sent doa generational problems, wua wie met dealen doonen? Un weetst waut, aun dise generational problems woat, es nich een Utnom, daut selwje Dinkj daut dee doa aus de Teufel aun väl aundre Städen deit. Dee vesieekjt daut generational Dinkj äwa Kopp to dreien, ons väatoläajen un ons selwa to brucken. Un daut es uk een Dinkj, waut wie wellen mol een bät bekjikjen. Woo väl von de generational, un aus wie daut generational nanen, ooda Aunjewanheit nanen, es meist daut selwje. Because generational Dinj komen von waut wie jelieet haben ooda jenomen haben von de Elren, von de Grootelren, von soo wiet trigj aus wie kjikjen wellen. Un wie kjikjen daut, waut ekj doo, no miene Kjinja, Grootkjinja un Urgrootkjinja. Daut woat aunhoolen daut. Un wan wie Gottes Wuat nämen doonen, waut dit räden deit von dise generational Dinj, un ekj weet nich, junt kjanen junt nich aula soo dicht bie, oba ekj hab met väl Menschen aul to doonen jehaut, un doa es unja ons eene Sach von Gott woat ons strofen bat een dredden un vieeden Jliet von generational Sind. Daut kjemt hinjaraun. Un daut sajcht onjefäa soo staut en de Bibel. Un ekj well junt uk nich sajen, daut daut niemols soo passieet. Oba jleefst du doaraun? Daut es de Unjascheet. Näm wie daut, jo, dit es et es. Un dit es et woat passieren, un dit es et woat bliewen. Wuarom ekj von dit räden doo, es sea väle Menschen, dee beroopen sikj opp de generational Dinj. Ekj sie bloos soo. This is who I am. Mien Dad wia soo, mien Grandpa wia soo, un dit es soo aus ekj sie. Soo, ekj jleew, doa sent some Dinja, waut soo daut sent. Oba wan wie ieescht räden von Gottes Krauft un räden von daut Gott ons jemoakt haft, dan mau eemol mott wie met oppwakjen, daut Dinkj, waut doo wie met daut? 2. Mose, Kapitel 20, Varsch 5. Wie woaren mol läsen: Bäd see nich aun un diene ihnen nich, denn ich, der Herr, dein Gott, bin ein eifriger Gott, der die Missetat der Väter heimsucht bis ins dritte und vierte Glied an den Kindern deren, die mich hassen. Daut es Huachdietsch, well Plautdietsch sajen. Hia rät hee von de Aufjetta, waut de Kjinja Israel jedeent haben, ooda Menschen deenen doonen, wie kjennen sajen ons. Un hia kjenn wie sajen onse Elren, de Aufjetta, waut dee jedeent haben, dee sell wie nich aunbäden, wiels ekj sie Gott, un ekj sie een iewaja Gott, un ekj woa dise Aufjettarie heimsuchen, bat em dredden un vieeden Jlied aun de Kjinja, waut mie hausen. Soo, hia sent some, dee nämen bloos dit kort Enjstje rut. Gott woat de Missetat der Väter heimsuchen bat em dredden un vieeden Jlied. Daut Pakjsje näm wie rut un brucken daut. Soo, waut meent dit äwahaupt? Daut es nich soo wichtich aus waut wie räden von daut, wan wie dit wellen wiedabrinjen, nich? Un dan woat daut trajchtjeplaunt un trajchtjeschustat, bat ons daut utkjemt, daut wie ons ne Schult opploden motten, un daut aundre Dinkj, daut wie onse Elren beschuldjen motten. Ekj sie je mau een Pana, un de Panasch, dee haben daut soo daut, un daut es bloos wäa ekj sie. Doa kaun ekj nuscht met doonen, daut mott ekj halt droagen, because mien Papa wia soo, un dee haud daut von sien Papa, un daut es wua ekj nenjebuaren sie, daut es mie enjebuaren, daut hab ekj jeorwen von dee, un daut es wäa ekj sie. Hia mott wie aun denkjen, waut Gott hia, waut haft Gottes Wuat fa ne Krauft hia aun dit? Dan bruck wie dis Varsch gaunz to nämen. De Aufjettarie, waut onse Elren jedonen haben, dee sell wie nich mea deenen. Dan bruckst du to kjikjen, waut haben dee jedonen? Haben dee Aufjetta jedeent? Wan du daut kloa hast, daut dee nich haben, dan haundelt sikj daut nich om dit, wan daut ne Aufjettarie wia. Okay, dan woa wie daut wellen utkjlikjen ooda utkloaren, waut es aula Aufjettarie. Dan woa wie veleicht doch sajen, jo, jo, doa es noch waut passieet. Onse Elren haben some Aufjettarie jehaut. Okay. De Kjinja, waut Gott hausen doonen un dise Aufjettarie wieda doonen, dee woat hee strofen. Dan kaust du bie die komen, wan du kaust nich dien Papa daut Hoat noseenen, du weetst nich, waut dee aula jedocht un jeplaunt un Buss jedonen haft un rajcht ooda orrajcht jedonen haft. Waut du kaust doonen, es aun die nengonen, best du vondoag soona, waut Gott hausen deit? Un dit es de Meddelpunkt, wua wie wellen ne Krauft rutnämen ut Gottes Wuat. Wan du kloa hast, daut du nich Gott hausen deist un west, dan best du nich von dee, waut hee strofen woat opp jane Missetat. Dan sajcht de näakjste Varsch: Oba ekj woa barmhoatich sennen äwa dusende Generation, dee waut mie leef haben. Waut meent daut? Dis Varsch, dee covert daut rein aula. Aul dee Sind, waut miene Elren jedonen haben, aul dee Aufjettarie, waut miene Elren jedonen haben, generations ver ons, Fäla jemoakt, haben Mennonitentum, kjenn wie sajen, waut doa haben Mistakes jemoakt, dee haben aulahaunt Gloowes aunjenomen, aufjelajcht, waut Gottes Wuat nich finjen doonen, wua nich ne Krauft bennen es. Dee woat aula aufjelascht met, wan ekj Gott leef hab. Dan es hee mie jnädich. Wie woaren no Hesekiel dreien. Hesekiel 18. Doa sajcht et, Varsch 2: Was gebraucht ihr unter euch im Land Israel dieses Sprichwort? To waut bruck jie em Launt Israel dit Sprechwuat? Un to waut bruck wie vondoag een Sprechwuat, daut generational Sinde? Waut es doa? Hee sajcht, de Väda, dee haben Wiendruwen jejäten, dee sent sua jewast, un onse Säns äare Täne sent stomp jeworden doavon. Daut es een Sprechwuat jewast. Soo, wan onse Grootvodasch haben suare Wiendruwen jejäten, doawäajen haben onse Kjinja vondoag stompe Täne. Sajcht hee, soo secha aus ekj läwen doo, ekj sie de Har, dit Sprechwuat sell jie unja junt nich mea brucken. Wiels, kjikj emol, de Seel von däm Voda es miene, un de Seel von däm Sän es miene. De Seel, waut doa sindicht, dee woat stoawen. Waut meent daut? Bruck ekj noch trigj to kjikjen, waut mien Voda aula jedonen haft, un ekj mott vondoag sufferen dan, un jo gonen nich, jo, Gottes Wuat utläwen? No. De Seelen, dee sent Gott siene. Un daut hab ekj junt jlikj aul ea jesajcht, daut de Seel un de Jeist, waut wie em Hoat haben, kjemt nich von Mame un Pap. Ons Kjarpa deit. Un daut es Gott sient. Un daut seelje Läwen en Sind ooda nich Sind, daut haft nich to doonen met waut de Elren jedonen haben. Denn siehe, aule Seelen sent mien. Kjikj mol, aule Seelen sent miene. De Seel, waut doa sindicht, dee woat stoawen. Un dan sajcht et em 18. Varsch: Oba de Voda, dee waut doa Orrajcht deit un Jewault eewen deit aun daut Volkj, es orrajcht, deit nich Goodet, dee woat stoawen fa siene Schult. 20. Varsch: Un de Seel, waut doa sindicht, dee saul stoawen. De Sän saul nich Schult von däm Voda droagen, un de Voda saul nich Schult von däm Sän droagen. Oba de Jerajchtichkjeit von de Jerajchte saul en am sennen, un de Onjerajchtichkjeit, okay, ekj woa daut Huachdietsch läsen, sondern die Gerechtigkeit des Gerechten soll über ihm sein, und die Ungerechtigkeit des Ungerechten soll über ihm sein. Soo daut daut gaunz kloa uteneen deelen. Dan sajcht et: Wan oba de Gottloose von aul siene Sinden, dee hee jedonen haft, omwenjen deit un to de Jerajchtichkjeit jeit, dan woat am jerecht woaren no de Jerajchtichkjeit. Soo, hia rät daut gaunz kloa von dise perseenelje connection met de Jerajchtichkjeit un Onjerajchtichkjeit. Dan sajcht et em 23. Varsch: Jleefst du, daut ekj aus Gott een Jefaulen hab aun däm Doot der Sinda? Jleefst du, ekj frei mie, daut wan de Grootpapa haft eene Sind jedonen, dan kaun ekj disen Sän uk toom Doot veuadeelen? Dit sajcht de Har selfst. Ekj sie väl mea doaropp, daut jie junt bekjieren von june Onjerajchtichkjeit. Soo, dis Varsch well ekj een kjlien bät brucken, toom nu wieda gonen un denkjen aun, soo sent wie bloos. Wie motten komen soo aus wie sent. Jo, daut es kloa. Daut hab wie en de Klauss aul jehaut. Wie brucken om Licht to komen soo aus wie sent. Gott nemt ons aun aus Sinda un well onse Sinden nich jedenkjen. Un daut es uk sien Ziel. Oba wan wie dan nämen un brucken onse Elren, dit es soo aus ekj sie, ekj kaun nich aundasch sennen. Dan doo wie daut vedreien. Ooda ekj mott halt dän Fluch droagen, daut ekj een Pana sie. Ekj hab dis Kaumf uk derch, fa mie selfst perseenlich. Ekj well nich een Pana sennen. Because ekj hilt too weinich von de Panasch. Un ekj hab sea jekjamft met, woo woa ekj daut noch mol moaken? Ekj sie halt eena. Un ekj wort doa dan gaunz krakjt en disen Kaumf, deed ekj daut selwje Dinkj, waut ekj nich jleicht von een Pana. Un waut doo ekj dan? Ekj bruck dise Jeneratioon Endruck loos to loten. Nu well ekj een kjlien bät erkjläaren, woo generational Dinja doonen. Ekj hab een bät soon Buak aus mien Dad haud. Daut es een generational Dinkj. Ekj hab soone Stemm aus mien Dad haud, säd see. Daut es een generational Dinkj. Daut jeit wieda, daut plaunt wieda. Daut es daut Kjarpalje, daut plaunt wieda. Un mien Dad haud Cancer, mien Brooda haud Cancer, miene Mom haud Cancer, mien näakjsta Brooda haud Cancer, kaun sennen ekj woa Cancer haben. Daut sent generational Dinja. Daut sent de Genes bennen, jo. Oba wie räden nich von daut Seelische. Wie räden von daut Kjarpalje. Un wie mixen daut välmol toop. Hia bruck wie Gott sien Wuat to vestonen, daut wie nich een Rajcht haben. Ekj well daut soo sajen, du un ekj haben nich een Rajcht. Wan ekj Eajenschoften hab, waut Menschen nich jleichen, waut nich toom Säajen es, waut wie weeten, waut nich von Gott kjemt. Un ekj bruck daut aus een Excuse, wiels mien Papa haud uk. Daut es waut de Teufel well haben, waut wie sellen doonen. Dan kaun hee ons fausthoolen doabennen un sajen, daut hab wie Panasch bloos daut. Weet jie waut? Miene Stemm, wan dee met mien Papa, miene Groospapa sikj likjnen deit, daut sajcht nich, daut dise Stemm krakjt soo Fläkjen met aus miene Papa haft. Dise Stemm kaun säajnen. Ekj bruck nich doawäajen Fläkjen, wiels mien Papa haft. Ekj bruck nich doawäajen läajen, wiels mien Papa haft. Ekj bruck nich doawäajen emma vebittat sennen, wiels Papa es. Wan daut uk deeselwje Stemm es. Daut wie daut kloa haben. Wie haben kjeene Uasoak, kjeen Rajcht. Aule Dinja. Wie finjen soo väl Varsch enne Bibel, wua daut sajcht, dreit wajch von de Aufjetarie, waut june Väda deeden, un dreit no Gott. Un dit es waut ekj junt well sajen. Wan dien Papa dise Aufjetarie haft jehaut un sajcht, jo, du woascht daut krakjt soo haben aus Grootpapen. Un daut woat väl jedonen. Jo, Grootpapa wia een Supa un de Grootkjinja woaren uk sennen. Daut es eene Aufjetarie, wie fangen aun daut to deenen, waut wie brucken loos to loten. Wie woaren ons no Gott dreien. Soo kjenn wie väl Dinja oppnämen un dise Dinja, waut wie jewant sent to doonen, na, es daut dan jlikj soo, wan de Duwel aum Fensta aunflicht, daut dan een Mensch stoaft? Jleefst du daut? Saj, een Mensch stoaft nich von de Duwel aum Fensta aunflicht, dee stoaft von wan hee krank es un stoaft. Daut es de Woarheit. Entwäda Cancer ooda Heart Attack ooda irjent soone Dinja es daut, daut es wuarom dee nich, jieda Doot haft eene Uasoak. Wie haben nich aunjefongen to jleewen, daut wan de Duwel, daut kaun sennen, de Duwel, wan dee aum Fensta aunflicht, wan see steit, waut stoaft? Aule 2 Sekunden een Mensch, dan kunn daut noch stemmen. Emma wan de Duwel aum Fensta aunflicht, dan stoaft een Mensch. Oba dee stoaft nich, wan daut de Duwel dan aunflicht. Soo kaun ekj dusent Dinja sajen, waut unja ons romrieren. Daut es schwoata Kota. Daut lachat ons aula, nich? Es aul irjentwäa iernst noch een schwoata Kota es real? Oh jo, dee es. Gott haft am schwoat jemoakt. Oba haft daut irjentwaut to doonen met Onjlikj? Nä, nuscht. Nu well ekj de aundre Sied sajen, daut jie mie vestonen kjennen. Doa sent Menschen, waut doa jleewen aun daut, un dee sieekjen no daut. Daut sent jeft et. Wie weeten, un doa weet ekj vondoag noch Menschen, ekj kjan dee nich, oba ekj weet von some Nomes, waut see sajen, wan dee no El Paso foaren doonen, un dee sent bie Juarez un doa een schwoata Kota haben, dan wenjen dee om un foaren Hus, wiels von dit Mol woa ekj nich jlikj haben en El Paso. Dee nämen disen Kota aus een Aufgott, moaken Entscheidungen doano, doonen waut aundre aus see ieescht wullen, wiels see jleewen doaraun. Dit well ekj uk nich sajen, es nich Woarheit. Ekj jleew daut, doa sent soone Menschen, oba ekj jleew nich aun daut dee Mensch rajcht jleeft. Dee deent een Aufgott, un doa woa wie loosloten von. Kjlien bät nengonen aun, woo vesto wie dise Schreft? Woo läs wie Gottes Wuat? Daut es nich bloos toom läsen krakjt soo Punkt fa Punkt, soo aus ekj nu deed. Waut es de Krauft hia bennen? Woo kjenn wie loskomen von dit? Wie kjennen noch een Varsch sajen, waut de Bibel sajcht, daut es eene Sind, wua nich Vejäwunk fa es. Doa derw wie nich mol fa bäden. Na, waut es daut? Hia bruck wie wada to vestonen en, waut von ne Sind es nich Vejäwunk, wua wie nich derwen fa bäden. Waut mott wie hia rutnämen ut dis Varsch? Bloos wieetlich, okay, wan ekj dee Sind jedonen hab, dan go ekj no de Hal. Daut toomnämen, daut es daut. Un waut es nu de Sind? Dee säkjen dee. Wie fangen aun to säkjen, krakjt soo aus wan schwoata Kotasch, dan säkj ekj daut Onjlekj. Un soo doo ekj met dise Bibel. Wan ekj dän Varsch läs, dan säkj ekj de Sind, waut ekj jedonen hab, veleicht woa ekj no de Hal motten. Daut jeft mie Angst, nich? Wie brucken de Krauft doa bennen to finjen. Un daut es gaunz eefach, wan du ne Mootwellje, du entscheidst die to sindjen. Du woascht die nu eenich met dän Noba toop, wie woaren doa han foaren, wie woaren nämen un stälen janem siene Hab un Goot fuat. Dan hast du die entschloten, un daut halpt nuscht, wan ekj besied fa die bäd, Gott vejeft däm. Daut es ne mootwellje Sind, waut du deist, un doa es kjeene Vejäwunk, daut halpt nuscht fa to bäden, wan du jeist mootwellich en ne Sind nenn. Wua es Vejäwunk fa? Oh, dan kaun ekj nu niemols seelich woaren. Wie haben de aundre Varsch, doa sajcht et, Gott haft, de Jesus es jekomen, haft aule Sind betolt. Ekj saj, soon Mensch es daut, haft kjeene Vejäwunk, wan hee nich Buße deit. Soo, wie brucken de Krauft ut dise Bibel ruttonämen. Ooda, noch eene Sind, waut nich Vejäwunk es, wan du opp Jnod sindjen deist. Jo, ekj woa doa, wan mie jankat et nu soo, un wan ekj doa kaun nu 100.000 Dolla samen, haud ekj läajen, es mie woat too eenen, ekj woa daut doonen, un dan woa ekj doano Buße doonen. Waut es dan? Du best en de Jefoa, wua Gott die woat sajen, waut west du met dien Jelt? Ekj woa diene Seel wajchnämen. Soo, daut sent jefäadelje Dinja. Un doa well ekj junt vewoarnen, daut wie nich dise Dinja doonen. Oba dan, met eemol, oh jo, ekj deed dan soo daut, dan kaun ekj niemols seelich woaren. Weetst du, wie haben noch mea Dinja. Daut es ne Krauft en dise Bibel. Doawäajen roop ekj junt rein aula, toom, wan wie Buße doonen un nich ons aun dise Ooltweiberfabeln hoolen, waut jesajcht woat. Dan denkj wie ons ut, jo, daut sent soone Dinja, aus some Menschen sajen, wan dee sikj noch eemol haft loten Wota opp dän Kopp jeeten, daut nanen see Taufen, dan haft dee de Heilje Jeist jelastat. Well, daut finjst nich en de Bibel. Oba wan daut es een Varsch es, mott wie ons utdenkjen, waut dee Sind kunn sennen, un wie brinjen daut en Schwunk, un Menschen läwen en Doodesangst wäajen daut. Dän es even Angst biem Taufen. Wie haben soone jehaut, waut doa furchtboa Angst hauden, sikj taufen to loten, wan see wisten nich, waut dan. Es doa mol ea worden opp mien Kopp Wota oppjegoten. Nu lot ekj mie taufen, dan hab ekj daut tweemol jedonen, un dan hab ekj de Heilje Jeist jelastat, un es fa mie kjeen Rot. Un ekj räd some von dee Dinja, waut wie toopjesaumelt haben. Ekj well dee lang nich aula sajen, oba ekj well junt bloos woarnen fa daut Wuat Gottes. Un noch een Varsch well ekj junt rutbrinjen, waut bekaunt es mank ons Dietsche, 1. Petri Kapitel 3. Woo läst du dän Varsch? Hee rät to de Frues, daut es soo bekaunt. Wie weeten daut, daut unja ons es sea väl Teemasch von de Frues, sellen sikj fein kjleeden, sellen sikj goot kjleeden, dee sellen whatever, schmock kjleeden un Mana sellen nich losten, aul daut. Un hia es ne Lia aun daut. Un hia sajcht et en dredden Varsch, de Frues sellen nich sikj von buten schmock moaken, met Hoaflajchten, Golt aundoonen, auntrakjen un schmocke Kjleeda. Dit es een Varsch, waut sea väl jebrukt woat. Jo, kjeen Finjarinj brucken, kjeen Uarinj brucken, kjeen Golt aunlajen, nuscht, no, nuscht, daut es aul oajch. Hoaflajchten, dan sent wie een bät confused, because väl Menschen doonen. Miene kjliene Kjinja woaren Hoa jeflajcht, wan dee groot sent, dan motten see nich mea. Un daut es Teemasch un Teemasch äwa Kjleeda, äwa de Frues. Oba wie vejäten dän vieeden Varsch to läsen. Doa sajcht et, sondern de veborjne, sondern de enelja Mensch em Hoat, waut een onvejenkelja Schmuck es. Daut es waut Gott jefaulen haft, aun däm Jeist. Soo, ekj saj maunchmol, wan wie haulf soo väl Tiet wudden brucken aun dän vieeden Varsch, aus wie aun dän dredden doonen, dan wudd et aul gaunz aundasch sennen aus et nu es. Un wan wie noch soo väl Tiet wudden brucken aun däm aus aun dän dredden, dan wudden wie veleicht aul aunfangen to weeten, waut fa eene Krauft doa bennen es. Woo väl Eheprobleme wudden jeleest sennen, wan de Frues wudden dän vieeden Varsch practicen, nich bloos läsen. Eewen, utläwen. Woo väl Frues saten opp dän dredden Varsch, soone Kjleeda mott ekj haben, un de Maun wudd soo jieren, wan dee mol een bät aundre Kjleeda haud. Waut de vieede Varsch sajen deit. Un hia bruck wie eene Krauft to sieekjen aun Gottes Wuat. Wie haben een aundra Varsch, hab dän, jleew ekj, nich oppjeteekjent, weet nich, nä, wua dee steit, oba daut sajcht, daut Rikj Gottes es nich von buten. Daut es von bennen em Hoat. Wie haben een Varsch en Kolossa, daut sajcht, wie sellen ons auntrakjen, soo aus Jesus Christus es. Wie sellen soo läwen, nich soo aus een Jud ooda een Jriech, wie kjennen sajen, soo aus een Mennonit ooda Katholik, soo aus Christus. Daut es emma de Mot no Christus, doa bennen es eene Krauft. Daut es Gottes Wuat, wua eene Krauft es. Un väle von dise Dinja, dee sent wie soo jewant. Un weet jie, ons Jewessen jeit soogoa aun dise Jewanheit nenn. Doa es uk noch, doa woa wie uk noch aun denkjen. Woo doo wie met ons Jewessen omgonen? Daut es opp Sied 31. Wie brucken een jelotnet Jewessen. Ekj saj emma, ons Jewessen es krakjt soo aus de Jefeelen. Daut haud wie hia enne Klauss. Daut wan diene Jefeelen huach sent, dan moakst du doano Entscheidungen. Wan dien Gloowen huach es, dan deist nich no Jefeelen, dan deist waut du jleefst. Opp de Woarheit, jo. Soo es et met Jewessen. Wan dien Jewessen sea oppjeschauft un huach oppjetrocken es von tus, dan rechst du die no daut Jewessen no, Entscheidungen to moaken. Un daut Jewessen haft Gott ons jejäft, toom waut? Toom no Gottes Wuat no to läwen. Daut es een Sensor, daut es een Jefeel, waut wie kjrieen, rajcht ooda orrajcht, jo? Soo aus wie jelieet sent. Un wua woa wie daut Jewessen aun basen? Aun Gottes Wuat. Nich aun ault Weibaafabeln, aun aul dee Sajen, waut wie jehieet haben. Aun de Väta Aufjatarie, doa woa wie nich ons Jewessen aun moaken. Un wie denkjen bloos, wan wie aun Aufjatarie denkjen, dan denkj wie aun, woo dee haben een goldenet Kaulf jemoakt, haben äare goldne Rinj aula von de Uaren losjenomen, von de Finjasch, whatever see jehaut haben, aun de Näs un aun Buxen, von dee Tiet es, Mood es. Dee haben aula losjenomen, haben een goldenet Kaulf jemoakt, dan haben see daut aul jebät. Oba waut sent von mie un die von dee Aufjatarien? Daut, waut ons nich no Gott brinjen deit, waut ons aufbrinjen deit. Un daut sajcht, wan wie no aul dise Jesazen un Jedeejen jehorchen doonen, dan fang wie aun, vom Gloowen auftofaulen. Wuarom? Wiels wie brucken dise Dinja toom tooppaussen met de Bibel. Un doa sent Menschen, dee wudden dit Varsch läsen, un ekj well uk waut sajen, daut wie nich sullen läsen. Jo, wie sullen studieren, un doot daut uk. Wan ekj nu dit een Varsch, dän dredden näm von Petrus un dän vieeden näm, un ekj räd von, nu talt daut nuscht, aus du hast Golt, ooda aus du hast Kjleeda, ooda aus du hast Hoa bunt jemoakt, jefoawt, aufjeschnäden, lang, whatever du hast, daut helt aula jlikj. Daut well ekj junt nich sajen, oba ekj well junt sajen, waut de vieede Varsch sajcht. Dee haft een deepen Enhault. Doa es, wua wie Krauft kjrieen. Soo, un wie kjennen dän dredden Varsch nämen. Ekj hab Bootschoften jehieet, un nich aun dis Varsch, oba aun aundre Varsch, oba ekj bruck daut aus een Biespel. Dee wudden disen Varsch nämen, dan wudden dee een oolet Bunt von daut goldne Kaulf sieekjen, na, kjikj mol, doa haben see aul äare Rinj must losnämen. Jakob, dan see sikj heiljen deeden, dan musten see aule Goltrinj toopbrinjen. Na, okay, meent daut, daut see musten de Goltrinj toopbrinjen, wan de Goltrinj aum Kopp ooda aun de Finja wia oajch? Ooda meent daut een Biespel von daut Wieetvollste, waut wie haben, daut brinj wie aula no Gott? Wada, wua finj wie hia eene Krauft? Woont es ennalich Läwen un woont es utalich jeplaunt? Un wie kjennen Bootschoften moaken aun dise Goltdinja un haben eene gaunze Bootschoft. Jieda eena wudd äwen siene Brell motten aufnämen un doa schwoatet Plastik naundoonen un doa steit no Golt loten. Daut es kjeene Krauft bie. Un dit es wua ekj well junt oppwakjen. Secha, wie haben Varsch, waut en dise Jemeenschoft hia opp de Ieed sea kloa lieren deit, woo wie en Leew sellen unjarenaunda foadich woaren, doa komen soone Dinja nich mol bloos aus Golt nenn, daut kjemt noch Fesch äten, Schaubel äten nenn. Wan ekj ne Leew ha to die, dan doo ekj wellich Fesch äten met die toop, om de Jemeenschoft to haben. Ekj laj wellich Fesch to Sied un ät Schaubel. Daut es een deepa Wieet bennen. Oba wada, daut haft nuscht met Fesch un Schaubel to doonen. Daut haft met daut ennelje Läwen, dise Jemeenschoft, waut ekj met die kaun utläwen, soo aus ekj Jemeenschoft ha met Christus, soo kaun ekj met die dise Jemeenschoft läwen en Leew, wua wie vebungen woaren. Doatoo bruck wie onse Jewanheiten loos to loten. Dise Jenerationen Lieren, waut wie haben, dee bruck wie loos to loten, Gott sien Wuat to nämen, doa bennen een Wieet to sieekjen, waut werkjlich ne Krauft haft. Gott sien Wuat es nich bloos een Wuat. Doa es ne Krauft bennen, waut wie läwen kjennen. Un weet jie, doa es ne Krauft bennen, daut wan ekj Trubbel ha met generational Sind, daut ekj bruck dee nich ha. Ekj kaun dee looswoaren. Wuarom? Wiels ekj sie Gott sient. Hee haft mie jemoakt. Un woo woa ekj mie von miene fleeschelje Elren Dinj aunnämen un hoolen, waut Gott nich jemoakt haft? Doawäajen saj ekj emma, aul onse Trubbels, waut wie haben, waut nich von Gott kjemt, dee kjenn wie looswoaren. Derch waut? Derch dän Gloowen aun Gott. Dee haft de Macht, daut to äwawinjen. Waut wees Jesus hia, aus hee rauf kjeem? Hee sajcht, hee wia jehuarsom bat aum Doot. Un dit es waut du un ekj brucken aun dise Generation Problems, daut wie jehuarsom sent to Gott sien Wuat, bat du doot best met de Problems. Du brukst jehuarsom to sennen to Gott sien Wuat, sien Jeist, siene Krauft, daut du kloa hast, diene Trubbels stoawen. Dee brukst du nich metnämen. Un daut sent dan, aus et generational Problems sent. Doa es Leesunk fa diene Problems. Derch waut? Derch Buße un daut Kjriez. Wie haben daut Bilt hia aun de Waunt. Wan du waut finjst, waut du metdrajchst, daut kaust du looswoaren. Daut brukst du nich fausthoolen. Motst daut enseenen. Noch een Leew, wua ekj well een bät von räden, es von de generational Sind, waut uk doaropp aunkjemt, opp fausthoolen. Dit jlikj ekj to brucken, om daut wie seenen, waut deit daut. Un dit haft uk met generational Dinj to doonen. Soo nu woa jie sajen, ups, daut es doch noch waut generational, nich? Un doa es uk waut. Oba wie derwen ons nich fausthoolen aun daut. Soo hia woa wie sajen, ekj aus Voda, ekj hab Trubbel met anger, met doll woaren. Vegrunzt, negativ, whatever wie oppnanen. Hia hab ekj Zorn. Waut wie seenen, waut doa schauft, wan ekj emma doll sie. De Junges, soo aus ekj maunchmol ea jesajcht hab, de een Voda, dee säd mie, hee gauf emma vea mol soo väl opp fa de Junges to schaufen, aus dee doonen kunnen, because väl wieren see anyway. Un dan, wan see kjrieejen, see veleicht daut jedonen, waut ekj wull jedonen haben. Soo, daut jeft eene huage Erwartung, dän moaken to feelen schullich, feelen schullich, feelen. Un wan see no Hus komen, see haben daut nich aula jedonen, dan een bät grunzen fa daut, wan ekj really haud daut jedonen, waut ekj wull haben, oba hee hilt dee emma aun, waut saul ekj sajen, aun overspeed. De Foara emma gaunz utjerakjt. Daut kjemt aula unja dis Zorn, daut jeft Weedoag aun onse Kjinja. Daut es, wua väle von ons kjennen metfeelen. Wie haben niemols kunt erreichen. Wie wieren emma schullich, emma feelen. Un weet jie waut, daut es een Jefeel, waut wie kjrieen. Daut wausst doa nenn. Un daut entsteit von waut onse Elren jedonen haben. Jo, daut stemt. Un daut entsteit bie miene Kjinja, waut ekj jedonen hab. Daut jeft een Weedoag. Un wan see Weedoag haben äwa daut, see feelen niemols relaxed ver Papa. Emma schullich, wan hee no Hus kjemt, even wan hee smiled, even wan hee een Jeschenkj brinjt, even wan hee no een Restaurant brinjt, daut es emma daut Jeschult hinjaraun. Jo, waut woat hee nu well? Daut es emma hinjaraun. Soo daut es eene Angst un een Weedoag. Un waut deit soon Mensch es daut? Dee drajcht Frucht. Ekj hab dise twee Dinja hia, Lost un Huachmoot. Daut es waut doa connected deit met eene Angst. Wuarom haft hee Lost? Wiels daut es een deepet Jefeel, wua hee sikj kaun nenloten, Vestaunt, daut am de Angst kaun betäuben met daut. Huachmoot es, hee woat Kontrolle jäajen de Angst. Daut es een enalja Huachmoot. Dit, wan Papa, dan woa ekj. Daut es een Jefeel waut oppwausst. Un daut jeft eene Heichlerie, soon Kjint es daut, fangt aun to heichlen. Daut lieet sikj to Papa Läajes to sajen, wuamet Papa tofräd woat. Wiels wan hee de Woarheit wudd, dan wudd Papa doll sennen. Soo hee mott something sajen un finjt daut ut, woone Kaunt hee brucken kaun. Ekj saj emma, de Kjinja sent krakjt soo kluak aus wie Elren sent, ooda noch kjlieekja. Dee lieren sea hastich, wan du ieescht daut dredde Mol sajchst, dan meent et, ooda daut tweede ooda daut ieeschte. Un daut lieren dee von gaunz kjlien. Soo, dee fangen aun to heichlen, dee fangen aun to läajen, dee woaren beleidicht un aul dise Dinja komen dan aun. De aundre Sied, dee haben sea stoakja Kontrolljeist. Un see vesieekjen sikj to kontrollen jäajen de Weedoag. Wan see nich kjennen, woaren see doll. Dit es een generational Sindeläwen, waut ekj dit nanen well. Wan de Mensch kaun en Weedoag, de Teufel de Mensch kaun en dise Weedoag hoolen, dan kaun hee däm de Angst nenbrinjen. Un wie kjennen sajen, dit es de ieeschte Generation, es de Weedoag. De tweede es de Angst. De dredde Generation es de Lost. Un dan passieren de Dinja aula. Soo, dit nan ekj uk een generational Dinkj, nich? Dit es nich onbedinjt von Papa no Kjint, oba daut wirkjt soo staut, oba daut plaunt nenn aun eene Sind no de näakjste. Un waut ekj hia seenen doo es, wan wie dan von bowen aunfangen, ekj sie nu de Sän, waut een dolla Voda jehaut haft, un dee haft mie väl doll behaundelt, dan woa ekj nu doll, jo? Un waut bruck ekj nu to doonen? Wan dit nu es, ekj hab jrod jesajcht, wie brucken nich fa de Sind von de Elren stoawen, waut kaun ekj dan nu doonen, wan ekj een dolla Voda jehaut hab un ekj sie nu uk emma doll? Weet jie waut ekj kaun doonen? Es miene Weedoag loosloten. Daut halpt nuscht, wan du woascht Dach fa Dach jäajen dien Wuat kjamfen. Du woascht niemols jewennen. Du brukst en de Generations rauf to gonen. Dän Problem waut du hast, du brukst no de Wartel to gonen, von wua entsteit daut, un daut woascht du motten loosloten. Waut äwa daut? Wan du weetst von wua daut kjemt, wua es de Aunfank, dan go doa han, no daut Kjriez. Nu woa wie trigj gonen no daut Kjriez, waut ekj hia haud. Weet jie waut? Ekj well noch eene Klauss haben Vejäwunk. Oba waut ekj moakj doa aun Menschen es, wan dee een Problem haben, een generational problem, ekj hab daut nanen. Un daut kaun Angst sennen, ooda Weedoag sennen, waut see beläft haben. Dee wudden sajen, see haben daut vejäft. Un ekj well daut uk nich sajen, daut dee nich vejäft haben, oba daut es noch een deepra Level von vejäwen, waut wie brucken kjennen. Un dee Level, dee covert nich bloos waut doa jepassieet es, dee covert daut, waut ekj aula met daut jedonen hab. Met dee Weedoag jedonen hab. Woo väl Entscheidungen hast du en dien Läwen jemoakt opp soone generational Sind es daut? Woo väl Mol hast du een aundra Mensch wee jedonen met daut, waut von doa komen deit? Du sajchst, däm Mensch hab ekj aules vejäft, waut daut deed. Mien Voda hab ekj aules vejäft, waut daut deed. Oba von doa aun bodat mie daut noch emma un ekj moak Entscheidungen, waut de Omjäwunk enwoaren deit. Soo hia bruck wie de selwje Source von Vejäwunk, daut wie werkjlich daut loosloten kjennen. Ekj vejäw mie selfst fa waut ekj aula jedonen hab. Wan ekj see daut, met de Entscheidungen waut ekj moak, äwa dise generational Dinj, daut aulahaunt passieet. Well noch een Dinkj nengonen aun Jewanheiten. Even goode Jewanheiten. Wudd ekj junt roden, de generational Dinkj, wan wie mol sajen, daut bäden. Emma to Nacht un zemorjes bäden. Ekj weet nich, waut jie jewant sent, oba ekj hab daut jelieet, jo. Nich zemorjes nich, oba daut doano. Un doch zemorjes, to Freestikj, woat emma jebät. Soo lang aus wie daut doonen, wiels wie daut jewant sent, dan es daut kjeene Krauft. Dan woascht du goanich en, aus du bätst ooda nich. Daut eensje, waut daut deit, es, du hast die daut aunjewant, daut deit soo. Un ekj hab miene eejne Erfoarunk, aus ekj onbekjieet wia, dan wull ekj opphieren met bäden, because ekj schäm mie fa miene Frind, daut ekj emma wudd to Nacht bäden. Soo, ekj wull nich bäden, ekj kunn nich schlopen. Ekj jinkj onen Jebäd. Ekj haud mie aunjewant, mie to kjneeen bie däm Bad met daut Jesecht en de Dakj nenn, un dan säd ekj Unser Vater äwa. Daut haud ekj gaunz, ekj weet nich, ekj kaun mie nich von besennen, mie daut jelieet es, oba daut es, waut ekj emma deed, daut haud ekj mie aunjewant. Un dan, aus ekj daut opphieren wull, dan kunn ekj bloos nich enschlopen. Ekj rold em Bad rom, een Wajch un aundre Wajch, daut schleep nich, bat ekj ieescht wada kjneed, un daut Unser Vater äwa sajen deed, dan kunn ekj mie dol lajen un schlopen. Soo, waut ekj hia moakj, es, daut mie wia, daut aul daut jriese Läwen, waut ekj deed, daut deed mie nich soo väl bäta toom schlopen aus nich bäden. Bie aul däm bäd ekj nuscht, haud kjeene Krauft, ekj säd bloos waut äwa. Nu well ekj junt nich sajen, daut jie sellen opphieren met bäden, oba daut äwa sajen, waut ekj junt rutbrinjen well, jie woaren kjeene Krauft finjen em Jebäd, buta daut läwendich woat met eene Krauft en junt. Daut woat brukt. Doawäajen saj ekj emma, de goode Jewanheiten bruck wie uk loos to loten un läwendich to moaken. Wie sent soo väl goode Dinja, waut wie jelieet haben. Ekj see daut äwa un äwa, Menschen hoolen dee faust, oba dee finjen kjeene Krauft doabie. Un Gott sien Wuat es eene Krauft, daut wie Krauft kjrieen. Wan ekj bäden doo iernstlich to Gott, daut hee saul mie beschitzen von de Vesuchunk. Un ekj foa no eene Staut doa un see doa wia aul de haulfnoakje Frues. Dan woa ekj en, daut es eene Krauft, mie bodret dee nich mea. Ekj hab daut beläft, ekj mott daut sajen to Gott siene Ea, daut ekj hab Trubbel jehaut met nolasten. Doa sie ekj bennen jewast. Un ekj wull daut nich. Un ekj kunn daut nich. Bat ekj iernstlich dise Krauft von Gott nämen deed, waut aun mie wirkjt. Nu mau eemol fruach wäa, sachst du de Frues doa? Un ekj haud dee nich jeseenen. Daut haft mie nich Aunklang jejäft. Weetst du waut? Doa es eene Krauft en Gott sien Wuat. Oba wie brucken dän Enholt to finjen. Soo es et met beleidicht woaren. Wan du werkjlich Gott sien Wuat em Jebäd brucken woascht, dan halpt daut nuscht bloos een Jebäd sajen, du brukst daut läwendich to moaken, die en de Schräd to nämen, dan jeft daut eene Krauft. Un dit, doatoo bruck wie some Jewanheiten loos to loten. Un uk de goode Dinja. Bibel läsen, krakjt soo. Ekj hab soo väl Menschen, dee räden von, jo, ekj läs aule Dach Bibel, oba ekj kaun et nich vestonen. Well, dan moak daut mol läwendich aun die. Sieekj mol waut. Weetst du, väle Menschen, dee doonen doa, wan de Bibel läsen, wan see jleewen, wan ekj woa de Bibel läsen, dan sie ekj jerajcht ver Gott. Doawäajen doo ekj. Un wan ekj nich doo, dan kaun ekj nich schlopen gonen, wan mie ploagt daut soo, daut ekj nich Bibel läsen doo. Un ekj saj, wan du dee Maun best, ooda dee Fru best, waut soo daut Bibel läsen deit, dan moak die daut mol läwendich. Woo? Sieekj mol no waut. Ekj saj maunchmol, wan du Äten moaken west un du steist un kjikjst no de Fridge nenn un du weetst nich, woon Biet du moaken west, un daut woat Klock 1 un Klock 2 un Klock 3 un du steist dan noch emma, wan du motst mol Äten moaken. Daut jeft kjeen Äten. Du motst een Biet nämen un daut em Owen saten un moaken daut. Un daut es waut wie brucken aun Bibel läsen. Wan du Trubbel hast met beleidicht woaren, dan sieekj mol wada, waut du saust doonen met beleidicht woaren. Waut du dän Varsch finjen deist. Ah jo, wie woaren beleidicht woaren, oba freit junt, daut et nich soo es, waut je passieet es, nich? Ooda waut jana jesajcht haft. Dee Stinkjkota, waut ekj latst vetald. Wuarom woascht du beleidicht sennen, wan een Stinkjkota, wan du best kjeena? Du best niemols eena jewast un woascht kjeena woaren, waut woascht du noch eene Minut met daut schwoa. Un soon Varsch woascht du en de Bibel finjen. Weetst du, wan du dän Varsch woascht finjen, un du daut woascht läwendich moaken, dan tieekjenst däm. Na, morjen woa ekj wada beleidicht woaren? Nä, morjen woa ekj nich. Ekj woa bloos vondoag kloa moaken. Ekj hab nu de Rot. bruck nich beleidicht woaren. Daut mol active moaken. Ekj saj maunchmol soo dit, wan du een Varsch, wan du kjeen Trubbel hast, soo some Menschen sent, dee weeten nich, daut see een Trubbel haben, dan weetst uk nich, waut du west enne Bibel läsen. Mie fält nuscht. Ekj sie gaunz alright. Well, dan jäw ekj die een aundren Rot. Dan doo een Varsch läsen, dan finj ekj, daut doa irjentwaut es, waut du doonen kaust. Wan et doa sajcht, segne die, die dich fluchen, goot. Wan doa mau eemol een Mensch es, waut doa wua fluchen deit, dan jeff am een Säajen. Moak die gaunz kloa. Ekj saj maunchmol soo eefach es daut. Vemeddach well ekj een Mensch säajnen, Nomeddach well ekj een Mensch säajnen. Dan mol seenen, aus du soo owes woascht feelen un noch een Varsch säkjen enne Bibel. Un soo sent soo mea Varsch, daut läwendich moaken. Daut es Johanes, 1. Johanes 3, Varsch 18. Doa sajcht hee, leeft nich met de Tung un met de Wieed, leeft met de Woakjen un met de Woarheit. Soo en däm Varsch läs, daut es goot, daut halpt nuscht, een aundra Mensch sajcht, ekj leew die. Daut halpt nuscht, daut met de Tung doonen. Alright. Dan bak een Pei un droag däm wua han. Dan hast waut jedonen. Na, wan du trigjkomen deist, dan fang mol aun, daut du däm leewen deist, waut du daut jebrocht hast. Un dit sent Action, läwendich moaken. Daut es eene Krauft benn. Eefach mol gaunz truachtig jehuarsom sennen to Gottes Wuat, un doa steit aul onse Aunjewanheiten brucken. Un aul de goode Aunjewanheiten. Un weet jie waut, daut woat passieren es, dan met eemol, dan woascht du daut nich doonen fa Aunjewanheit. Dan woascht du met eemol enwoaren, du bätst, onen daut du aun jedocht hast, daut du must bäden. Dan met eemol woascht enwoaren, du blädasch enne Bibel rom. Na, waut doo ekj hia hab? Ekj well enne Bibel läsen, daut felt mie emma schwoa. Nu blädat daut hia von selfst rom. Un ekj finj dis Varsch un finj däm Varsch, daut es aulewäaj Läwen benn, daut es Krauft benn. Un nich bloos daut. Du woascht no Menschen gonen un säajnen, dee woascht jesäajent feelen, woascht nich weeten, woo soo väl ekj jesäajent. Soo aus ekj latst vetald von dis een Maun, waut sikj to mie utscheiden deed. Bedankt sikj Gott jäajenäwa, daut ekj am soo jeholpen haud un ekj haud nich een Wuat jesajcht. Daut es waut Läwen deit. Daut passieet. Gottes Wuat haft eene Krauft. Hee deed em Gloowen no Gott daut, waut hee feeld, hee doonen sull, un daut passieed. Gott gauf am Fräd un Freid un Heelunk. Un daut es wua Läwen benn es. Un doatoo bruck wie onse Jewanheiten loosloten. Wada, mott wie aule Jewanheiten loosloten? Ekj saj jo, du bruckst daut Jewanheitspoat loosloten un dan daut läwendich doonen. Nu well ekj nich sajen, aul daut waut jie bat nu jedonen haben, mott jie nu aula aundasch doonen. Bloos daut waut jie doonen, opphieren met ut Jewanheit doonen un daut läwendich doonen. Daut es waut ekj rutbrinjen well. Un doa bennen woa jie mea Läwen finjen. Nich aules waut wie junk jelieet haben, daut mott wie uk toostonen. Ekj wensch, wie kunnen aula op sennen met de Dinj, daut doaf oajch sennen waut ekj jelieet hab. Wiels ekj finj bat vondoag dän Dach noch, wan ekj aul 61 Joa jeläft hab, oba ekj finj emma wada Dinj waut mie bodren, waut ekj mol oppjefoten hab. Ekj docht, daut wia soo. Oba eemol saj ekj, hu, de Bibel lieet äwent nich soo daut. Soo, ekj bruck daut loos to loten. Un ekj well vondoag noch op sennen, daut kjennen noch mea Dinj sennen, waut doa sent. Ekj sie veleicht noch aun soone Jewanheiten faust, waut runtom de Menschen nich moakjen, wiels wie sent aula. Un wäa woat ons oppwakjen? Äwa daut. Daut plaunt wie wieda en de Generations nenn. Wie haben daut gaunze Generation Thema. Soo, ekj bruck nich mie binjen loten aun de Generations waut jewast sent, oba ekj mott vondoag Entscheidungen moaken, daut ekj nich doamet en Generations nenn plaunt. Daut bruck ekj. Wie motten oppwaken, daut wie nich woaren Deel haben aun onse Kjinja generational Sinden nenn plaunt. Woo kjenn wie daut doonen? Ekj hab noch een Bilt hia, waut wie brucken doonen. Waut kjenn wie doonen om dän Satan besieejen, daut dee nich woat derch Generations Sind aun ons Kjint nenkjrieen? Dan saj ekj, de butaschte Circle rom mott Woarheit sennen, Fräd, Gottes Wuat, Radunk, Gloowen un Jebäd. Ekj hab some Wieed oppjenant. Wan ekj met dit beläft sie, enne Woarheit to de Kjinja, un Fräd sennen to de Kjinja, wiesen to de Kjinja, Gottes Wuat Grunt haben un nich bloos läsen, de Krauft rutnämen un läwen, un eene Enstalunk haben von eene Radunk fa de Famielje, un een fausten Gloowen opp de Woarheit, opp de Tatsache, un em Jebäd. Wan ekj daut rom mie ha, dan es de Circle rom de Famielje too fa generational Sind. Daut sajcht nich, daut onse Kjinja nich woaren entscheiden Sind to doonen. Oba de generational Sind, dee ha wie dän Satan besieecht. Aule Entscheidungen, dee gonen nich soo aus ekj jelieet ha, dee gonen no Gottes Wuat. Dee gonen nich soo aus mie sikj daut feelt, daut et saul, dee gonen no de Woarheit. Un dee gonen nich soo oajch, aus ekj maunchmol äwa de Kjinja feel, dee gonen aun däm Fräd, waut ekj met Gott ha. Un dee gonen nich bloos no miene Jefeelen, dee gonen em Gloowen. Un daut aula toop, enne Connection un met een läwendjen Gott. Dan es doa nich een Wajch, ekj saj, dan ha wie de Fuaten runtom aula too, daut wie nich woaren generational Sind wieda plaunten. Wie haben noch een Bilt, daut es krakjt waut de Teufel well, un wan wie aun eent von dee Dinja sent, dan ha wie dee aun de Kjinja nenjeplaunt, daut es dit, dit es Satan sien Ziel. Wan du bloos Zorn hast, dan hast du eene Fuat op, daut de Teufel met generational Sind kaun aun de Kjinja aunkomen. Daut Bilt wees ekj junt krakjt. Un ekj weet, ekj haud mienen Voda bie mie, un däm siene Junges, dee wieren gaunz furchtboa doll un ontofräd. Dan sajcht hee to mie: "Ekj weet nich, wuarom de Junges daut sent. Ekj sie nich soon Mensch aus daut. Ekj sie niemols doll. Ekj hab noch niemols Trubbel jehaut. Ekj weet nich, wuarom onse Junges soo doll sent. Daut mott von de Fru komen." Aha, daut es eene feine Excuse. Un dan mott ekj am vetalen, dan wort ekj en, hee wia rein aule Weekend besopen. Daut wia hee. Weet jie waut? Hia es daut Alkohol uk. Daut sajcht nich, daut de Kjinja aula deeselwje Sind woaren kjrieen, waut de Voda haft. Oba doa es eene Fuat op. Un wan jie nu bloos natieelich junt väastalen, daut de Junges, dee aule Weekend, aule Wäakjenj, Friedach, Sinnowent un Sindach, een gaunz bedrunknen Voda jehaut. Daut kunn Oaja jäwen, nich? Daut es waut doa kunn passieren. Ooda en Kontroll. Some dee woaren soo sea kontrollent, wiels daut kunn uk passieren. Daut de Junges fangen aun de Wirtschoft to kontrollen, fangen am aun to kontrollen, säden met eemol: "Papa, soo woascht du doonen." Daut es waut passieren deit. Un dan daut näakjste es daut Porno, Pornografie. Daut finj wie äwa un äwa un äwa bie dise Tiet, wua Junges nenfaulen doonen. Nich bloos Junges, Mejales faulen doa nen. Wuarom? Waut es de Uasoak? Daut es eene teuflische Macht, waut doa nenkomen deit. Un dit es een Jefeel, wua de Mensch sikj betäubt. Ekj saj, Pornografie es aun sikj een deepet Jefeel, krakjt soo aus Alkohol Sucht jäwen deit, daut de Mensch kaun vejäten von aule Trubbels, soo kaun dee vejäten von aule aundre Trubbels, lat sikj doa bloos deep en daut Sexjefeel nen. Un daut es eene groote Sucht. Un de Teufel weet daut. Un weet jie waut? De Teufel weet, waut hee met daut erreichen kaun. Aule Mana, aule Menschen, saj ekj, waut en dit bennen sent, dee sent besopen. Daut es waut dee sent. Gaunz onnichtern. Un dee faulen en deepere un deepere un deepere Sinden en, wua see onmäajlich rut kjennen. Bloos derch de Jnod. Soo, dit sent generational Dinja uk, waut wie seenen doonen, waut passieren doonen. Dit es Satan sien Ziel. Wan hee die met eent, Bittanis es daut aundre. Oh, no, ekj sie nich een Supa. No, ekj sie nich een Hura. Ekj sie nich een Ehebräakja. Bittanis es eene Fuat op. Wan du aun dien Freestikjdesch ooda Meddachdesch Bittanis foodren deist aun de Kjinja, daut halpt, daut wausst krakjt soo sea aus Cornflakes en äare Schaubel doonen. Daut es waut doa wausen deit. Dee woaren vebittat em Heim. Daut es waut doa jäwen deit. Soo, dit aula toop haft met een langet Enj to doonen met onse Jewanheiten. Un waut ekj noch eemol well rutbrinjen, es nich bloos daut Diestre von dit, waut Hesekiel säd, weetst waut, du kaust vondoag eene Entscheidunk moaken, loostoloten von aul dise Trubbels, un dan woascht du jerajcht woaren no de Entscheidunk, waut du vondoag moakst. Derch daut Bloot Jesus Christus woascht du jerajcht em Licht toom Himmel. Daut es waut passieren deit. Un dise Jeläajenheit ha wie aula. Wie derwen nich sett bliewen denkjen, daut jeit nich. Oh jo, ieescht woat Ieescht mott ekj mol dit un daut un jant aula doonen. No, ieescht brukst du too to stonen, wua du best, eene Entscheidunk to moaken. Un dit gaunze Dinkj, die loosloten, jo, oppmoaken. Un dan hool nich de goode Dinja faust, lot dee uk Gott jäwen. Lot am dee uk haben. Un dan lot am die met sien Wuat leiden, wua du läwen kaust, läw nich enne Städ aunjewant.